Phung kaham joto chini khapangni takhuk bukhuk song, chobani sengkrak sengkrakjwk song, tai hani bwsa joto borokno khani hamjakma tai chobani chibai, tai o phung jorao kha kaham norok jotono ang yapharjao. Facebook live phaimani reason obono je thanai 9 September Jantar Mantar o chini program wngmani pore belai khe ekta atongko wngwi amra Bangalini kisu borok rok, orthat je sak sakno nijini han obo bongni rok hwnwi claim khai tongnai rok, kotripoi abo hai Tripura ni je peaceful environment no swbaina nainai rok, borok ni statement nukha, borok jebabe Maharaj no chaya kok bai silchakha, aborokno no kisa jobab rwna bagwi ma phaikha hai se tini. Thanai ek dui sapta swkang Amra Bangalini wngwi nai je Pabitra Kar, borokni netritto, bo to Bangladeshi no, jotono saimano, totally Bangladeshi hai se. Tam statement rwkha, Agartala kar, Telemura kar, borokni hwnwi borok sai tongo. अरे भाई साहब, जब नोआखाली पे riots हुआ था, हाँ? जब बांग्लादेश liberation fight, liberation war पे डिस्क्रिमिनेट होके आप लोग वहां से यहाँ पर आया, अगर उस टाइम पे हम लोग का महाराज शरण नहीं देता, तो आप लोग क्या आज होता? पूछिए, खुद को पूछिए आप लोग ये बात। डिस्क्रिमिनेट होके बहुत सारा वहां से जो हमारा हिंदू माइनॉरिटीज है, सिख, बुद्धिस्ट माइनॉरिटीज वगैरह है, वो सब इतना डिस्क्रिमिनेट किया गया उन लोगों को वहां बांग्लादेश में। कोई चारा बचा ही नहीं वहाँ। यहाँ इंडिया पे आके अगर नहीं बसता, त्रिपुरा में आके नहीं बसता, अगर त्रिपुरा का महाराज उस टाइम शेल्टर नहीं देता, तो आज जिंदा नहीं रहता आप लोग। फिर आज हम लोग का खुद का लैंड पे आके आप लोग कहते हैं कि अगरतला हमारा है, तेलीमुरा हमारा है। भाई, ये सब बात बोलने से पहले हिस्ट्री को एक बार मुड़ के फिर से देखिए, समझ में आएंगे कि किसका लैंड था ये। Aboni bagwi ang tai chini borok rokno bo sana muchungo hai se. Amra Bangalini je Pabitra Kar hai borok statement rwphuru chini Maharaj abono reply rwkha. Kintu kwbangma borok jonogonni vote nawi pass wngnai rok, jonogonno kaham sujog rwna hwnai rok, jonogonno better life rwna hwnwi promise khai vote nawi pass wngnai rok, ba kwbang kwbang bar jonogonni kok sawi thokai bas khaiwi je khlainai rok. Kintu tini obo hai khe reply rwmani chwng nukjakya. Nogo achugwi, AC o achugwi Maharajni birud sanani mano. Nogo achugwi, AC o achugwi Maharajno ja hamya sanani mano. Kintu o Amra Bangalini birud kok sanani, o Amra Bangali jebabe khlai tongkha, oboni against sanani obo to kunu kok kwrwi. Kintu tini obo hai kok sajak tongo hai se. Hwnkhe aboni bagwi ang sanani muchungo, tai norokno koinani muchungo hai se, jodi ha dophano aswkno hamjago hwnkhe, dophani bagwi aswkno concern tongo hwnkhe, jatini bagwi aswkno concern tongo hwnkhe, i hani malik, i hani thwi rokno jebabe kutukjak tongkha, bahai khe siring khe tong mankha a leader rok. Othocho tamo borom gwnang chini David Murasing hai borok himphuru hwnkha hwnkhe sinjo himwi thangkha. Are bai, nwng mayung tangwi nwng himliya ba? Ha? Nwng mayung tangwi himliya hai se. Democratic way o Mohandas Karamchand Gandhi ekta time o Dandi March, Dandi Abhijan ni bagwi onek kilometer himkha. A time o bo o India ni thwino Mohandas Karamchand Gandhi no sanai sai tongo hai se. Chaya kok bai, chaya bukhuk bai. Kintu 1947 o jephuru independent wngkha, a je kulnai, chaya silsanai borok bo to independent wngkha na bole bai. Ha? Tini Maharaj hani bagwi jebabe khlai tongo, dophani bagwi khlai tongo, tamo se bo mankha sadi. Sak sakni bagwi, what did he get? Nothing. Borongso bini je luxurious life tongmani, aborokno joto kisu yakarwi tini hani bagwi, dophani bagwi joto sacrifice khai khai tongo. Last dige obo da bini award. Amra Bangali rok bai hinjaknani, kubuni dopha rok bono haikhe sanani, kintu sini dophani je leader hwnwi sak sakno chongnai rok, neta kotor kotor hwnwi sak sakno chongnai rok, AC o tongwi tongnai rok, aborokni khugo to khwnaya. VC election wngya. 2016 koi, 2016 tini 2025 ni kok sai tongo. VC election wngyani bagwi je development fund tongmani VC o, ha? Phaina tongmani, budget allocate wngna tongmani, aborok jotono pending. Sabo kok sa? Maharaj. Sabo Supreme Court o case khlaikha abono twi? Maharaj. Sabo High Court o kok tisakha abono twi? Maharaj. Sini Bru rokno 23 bosor hai nijini own land ni Bru rokno kubuni haste o, othocho within India, sornati hai khe swnamjagwi tonijak hai se. A neta rok kok de sa? Saya. Sab kok sa aphuru bo Maharaj. Thansa khaiwi kok sawi tubulaimang, tubulaimang, tini borokno sonmanito babe sini hao taisa haino hai rights kiphilwi riphika. Saboni effort? Maharaj ni effort hai se. Tini Greater Tipraland ni kok onek somoi kubuni dopha rok kha bono kirijagwi, wansugwi, saimanwi, ain bujiwi borok hai kirijago hai se. Ulta sini dophani few leaders rok khe tamo abono oppose khai mani laio. Tini Maharaj ni je statement, Maharaj ni je samung no nugwi, Maharashtra ni borok rok abono logic wngjago Greater Tipraland ni kok no. Ha? Uttar Pradesh ni borok rok abono logic wngjago. Bangladesh tabuk aswk khe, aswk khe issues wngwi tongo, problem wngwi tongo, je a jaga minorities tongnai rok. And once upon a time it was our land. Cox's Bazar rokni, nini Komila, Chittagong Hills, it was our land. Ka o land no chwng taisa jukto khaiwi part of Greater Tipraland swnamna hwnmani majak wngjago. The whole nations today willing this thing to be happen. But what pains me lot is, within our communities, within our leaders, some people they say it is impossible. Are bhai, when in the year of 1984 we have achieved TTADC, that time also those people claimed that it is not possible to create sixth schedule within the state of Tripura. It was only for the state of Assam. But at last, under the leadership of Sri late Indira Gandhi ji, the former Prime Ministers of India, had tabled in the parliament and 49 bar amendment khaiwi tini Tripura Tribal Area Autonomous District Council khlai kana ble bai. A impossible possible wngkha na ble. Now, a 1984 ni pore 85 ni simi tini onek bosor sei oppose khainai rokno sorkaro tongwi, sorkaro chawi, sorkaro government form khai wngko khaikha. Aphuru kai borok se bisi ADC ni bagwi kok sawi tongmani chwng khnao. Tini Greater Tipraland ni kok saka hwnkhe majak nangjago. But It will come in the days to come. These people will also be chini Greater Tipraland wngkha hwnkhe borokno borok taisa phailaijak hai se. Tini amra Bangali boro sahos man, boro sahos man, kubuni hani phaiwi, chini hao phaiwi tini o kokno sanani je Agartala saboni hinwi, saboni phan man hai se borok. Telimura saboni hinwi sanani saboni phan man. Kanchanpur saboni hinwi sanani saboni phan man hai se borok. Obono wansukthai kwlaio hai se. Itihas je borok tini chup khai tongnai, je borok tini kaya wngwi tongnai, je borok tini party tei post position ni bagwi darpok wngwi hani hit ni bagwi, dopha ni bagwi samung khayawi ulta aborokno support khai tongnai. Itihas kintu borokno maaf khaiglak hai se. The next generations of our people will raise questions to those culprits who involved today with them to interfere our movement, to interfere our demand. Itihas swng painai hai se. Tini chwng saimano, 1954, 1955, 1956 rogo the then Home Minister Govind Ballabh Pant Tripura High State o phaiwi bo tamo kok saka. Tiprasa rokni bagwi oro siping kolsa tonnani jaga kwrwi kha. Ha? Kubuni desni borok phai lokho lokho phai tini oro minorities wngwi thanani nai tongkha. I borok oino phatarni borok rok phainai rokno judi Madhya Pradesh hai rogo prai 5 lakh borokno shift khaiya hwnkha hwnkhe tini Tiprasa rokni existence komorwi thangsinai. O Tiprasani thwini bisingo no tamo wansukjak kha. O kubuni hani borok rok phainai rokno judi Madhya Pradesh o hokha hwnkhe CPIM rok kwplai wng manliya wng sinai. Obo chini vote bank no swbainani wng tongkha. Abo hai wansugwi andolon khai bidesi rokno hama rwnai hinwi slogan rwlaiwi andolon khai tini borokno narak thwi sibika. Tini 1955 ni simi jodi 5 lakh borok jodi lekha kangkai lokho lokho tini tangwi Tiprasa rok bekar wngya tongsinai. Tiprasa rokni development tangwi tini rukijak. Para para thangkha hwnkhe lama hamya, twi manwngya, school kaham kwrwi, hospital kaham kwrwi. Why? Because of the larger people influx from the neighbor country. Chini own land o se resources kom wngwi tongo hai se. Now we have to again bear a load of other country people. Ha? Obo hai wngwi tongo. O itihas rokno to chwng ma gosinai blei, sabo chaya khaikha. Chwng ma salaini blei na. Chini brother David Delhi paidal yatra himwi prai 2500 kilometer simani pore Delhi o sogwi. Ha? Jephuru bo joto leaders rokno ringkha. Waisale party ni flag norwi, party ni bana khibiwi, hani bagwi, dophani bagwi Jantar Mantar o neta rok phaibai sidi. Phaiya. Kintu ang tamo nukha baksa netritwo rwi tongnai rokno. O Bengali language je already eighth schedule o hapjak, a language ni bagwi kunu ekta kunu karone kunu borok kunu ekta sai rwkha. Abono se chini Tiprasa rok thangwi Agartala o mwktwi khiklai lai dukhu nangjak andolon khaimani nugo. Ha? Kokborok Roman script ma siya wngwi tongo. Lathi charge rwjagwi tongo, tear gas use khaijagwi tongo, a time o khe borok kok saya. Kintu o a time o khai je jaga sini bai kunu lena dena kwrwi, a jaga khai mwktwi khiklai lai kaplaiwi andolon khlai tongo. Tiprasani thwi ki kwrwi kha da bongni sago? Ha? Delhi o chwng jephuru 9 September o andolon wngo. Ang norokno sakha media ni bisingtwi four four bar, char char bar Deputy Commissioner of Police bai walaiwi akowi chini emonki Delhi o porjonto chwngno bada rwjago. Samni interest bai Tripura ni kisu power hungry politicians rokni bagwi aro kok saka Maharaj. Tam problem ba a jaga o? Tamo communal feelings tubukha ba? When Modi talks about his Gujarati, there is nothing wrong in it. When Amit Shah talks about his Gujarati, nothing wrong in it. But when it comes to Maharaj, when he says that all Tiprasa has to be united, then there is a problem. People say black sheep. Why? Because they fear. They afraid. When we united each other, then they afraid. My dear friends, chwng saimana nangnai, bujina nangnai, somoi sini thani belai belai khe kom hai si. Tini itihas o mistake khaima bagwi, we the people of today's generations are suffering. But this thing should not repeat it back again. We know the rights today. We know how to fight. And this is our land. At any cost, we'll have to defend and protect our land, I say. Tini sini sanani thangkha hwnkhe onek bosor MP chalaikha, leaders wngkha communist rokni, Congress rok, CPIM ni, kintu illegal immigrants no twi, refugee je influx wngmano twi, Parliament o samani a kok swngmai sibon khwnaya ko hai se. Omorokni bichar sabo khlainai. So aboni bagwi ang koinani musungo, tai amra Bangali rokno bo sanani musungo hai se. आप लोग भी सोचिए, अगर उस टाइम नोआखाली राइट्स के टाइम, बांग्लादेश लिबरेशन वार के टाइम अगर हम लोग का महाराज आप लोग को शरण नहीं देते, शेल्टर नहीं देते, तो आज आप लोग भी यहाँ पर नहीं रह पाते। शुक्रिया कीजिए उस महाराज को, जिन्होंने आप लोगों के लिए शेल्टर दिया है इस लैंड पे, इस पवित्र लैंड पे। लेकिन आज आप लोग अगरतला पे दिन दहाड़े कह रहा है कि ये आप लोगों का लैंड है। आप लोग कम्युनल बढ़वाना चाहते हैं, जबकि इतिहास कभी हम लोग का महाराज जितना भी इतिहास पे कभी भी एक धर्म के लिए, एक जाति के लिए भेदभाव कभी नहीं किया है। क्रिश्चियन के लिए मरियम नगर पे। Guys, sorry, haino hai network ke wajah se mujhe phir se offline hona pada. Tabuk taisa haino hai hai kya? तो मैं ये कह रहा था, जब नोआखाली रेड्स हुआ था, जब बांग्लादेश लिबरेशन वार हुआ था, उस टाइम अगर हम लोग का महाराज शरण नहीं देता, अगर शेल्टर नहीं देता, तो आज जितना भी वहां से आया हुआ वो नहीं रह पाता। आज कंचनपुर पे जगह दिया है। उस टाइम जब महाराज था, तो उन्होंने कभी भेदभाव नहीं किया है। इंसानियत की खातिर उन्होंने मरियम नगर में चर्च बनाने दिया है। इन्होंने मंदिर बनाने के लिए अलाउ किया है। इन्होंने मंदिर बनाने के लिए जगह दिया है। अभय नगर पे बहुत शरणार्थी लोगों को जगह दिया है। तो आज वही लोग, वही लोग कह रहा है कि ये उनका लैंड है। जब बांग्लादेश पे अजीब परिस्थिति था, डिस्क्रिमिनेशन हुआ करता था, उस टाइम शरण दिया है, खाना दिया है, कपड़ा दिया है, मकान दिया है। आज कह रहा है कि वो उनका लैंड है। और जब महाराज दिल्ली जंतर मंतर पे भाषण पे स्पीच में जब कहता है कि truth, when Maharaj spoke about truth, then they couldn't digest. Who are they? Who gave them power to speak such words? We Tiprasas are also eyeing on it. So, koinai ang chini borok rokno, Ang tabuk airport o thangwi tongo hai se. Yes, we stand with Maharaj. We strongly stand with Maharaj hai se. Maharaj ni decision bai chwng strongly stand khaio. Maharaj no kaisa kuisu bororok netritwo rwi tongnai rok party post ni bagwi support khai phano chwng genuine Tiprasa rok Maharaj no support khaio. Maharaj ni logi tongo. Tai Maharaj ni je speech rwmani abono chwng 110% somorthon khaio. Maharaj je samung khai tongmani, North East ni joto leaders rokno je unite khai tongmani, thansa khlai tongmani, one voice swnam tongmani, we are absolutely on the side of our Maharaj hai se. And tabuk chwng thangwi tongo airport hai se. Maharaj no lamsoknani bagwi hai se. Maharaj no kha kaham yapharnani bagwi hai se. We are proud of him. Bo fight khai tongo chini Tiprasa ni future ni bagwi for the next generations of our people. But some people kaisa kuisu party post ni bagwi kirijagwi Maharaj no support khai khe party ni nori rwjaknai, post ni nori rwjaknai, abo hai darpuk bororok tini Maharaj ni birud kok sai tongo hai se. Itihas kunu dino map khaiglak hai se. Am bagwi koinai kebo kha ta paidi, borongso taibo united wngwi strongly hai se. And chini jotto warriors rokno ang koinani muchungo get ready hai se. Chwng tabuk sara Tripura o chwng hapnai, kok sanai, point to point chwng discuss khlainai hai se. Janta bai sengwi chwng kok salainai hai se. Kaisa family wngwi chwng kok salainai hai se. Chini bwskangni kormosuchi tamo wngnai, future road map tamo wngnai, choba chwng bahai khe khlainai, chwng sama hai. Nangkha Maharaj sai rwkha, jail o hapnai, jail o hapnai nangkha khe. And I would also like to tell to His Highness Maharaj, we are also with you, Maharaj. Jail o judi Maharaj thangkha hwnkhe, there are lakhs of Tiprasa who are ready behind him to follow his path hai se. Chwng bo tongo jail o haplainai hai se. Tripura ni jail ready tondi hai se chini bagwi bwswk jora tei jaga tong, space tong hai se. Chwng pura haplainai hai se. Ekta time o Bhagat Singh, Sukhdev, Rajguru, ha? Borok jail o ma hapkha. Phasi rwui bwtharjak hai se. A time o nations rok bongni contribution no bujiya. But tini bongni contribution no chwng bujio hai se. Chandrasekhar Azad kogwi bujak bwtharjak hai se dophani bagwi. Lala Rajpat Rai lathi charge rwjakmang rwjakmang langma chonani nangkha hai se. Mohandas Karamchand Gandhi ahingsa ni birud khlaikha hai se. Last dige non cooperation movement rok khlaimani pore do or die movement khlaikha hai se. Netaji Subhash Chandra Bose Azad Hind Force tikhlaiwi jebabe choba khai thwi kosok rwi ekta andolon khlaikha, hazar hazar borokni "Give me blood, I shall give you freedom" ni je movement khlaikha, amorokni tini chwng manwi, chwng tini India o freedom wngwi tongwi tongo. But it's time for our Tiprasa people fight khainai chwng hai se. Jebabe Nepal o netritwo rwi tongnai rok, leader rok corruption wngmani pore, jonogon no ignore khaimani pore, riphrik riphrik bujakmani hai, riphrik riphrik kamchwlwi sisikjakmani hai, o din jonta no aswk bebukub ta manjak ri hai se. Tiprasa ni vote nawi pass wngnai, ha, jephuru dophani satte, dophani kok sana nangphuru khe Tiprasa ni no birod wngwi tongjao nai, Tiprasa ni no lama kaso nai, abo hai kunu dino Tiprasa rok gosi man glak hai se. Belai belai khe hambai. Tabuk ang airport digi lamrwi tongo. Teibo chini warriors rok airport digi thangwi tongo. Bubagrani o je choba o chwng pura full.